أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمدا حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربي إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك
ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد، وأما بنعمة ربك فحدث. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Buhari'nin sahihini okumayı sürdürüyoruz. En son kaldığımız bab başlığı, en son kaldığımız bölüm Kitab-ı Savm, oruç bölümü. Bab başlığı olarak Babun hal yekulu inni saimun iza şutima. Eğer hakarete uğrarsa ben oruçluyum der mi? Diye bab başlığı açmış İmam Buhari. Babın altındaki hadisi okumuştuk, ilk hadisi. Hadisin devamında وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَد۪هِ. Muhammed'in canı elinde olana yemin olsun ki لَخَلُوهُ فَمِ السَّائِمِ. Oruçlu kimsenin ağız kokusu اَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ, Allah'ın katında daha hoştur. مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ, miskin kokusundan. Bunu da Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğunu bildirerek hadisine eklemiş. İmam Buhari de hadisin ekinde bunu zikrediyor. Yine savumla ilgili Ebu Hureyre'nin Resulullah'tan duyduğunu ifade ettiği, dolayısıyla hadisine eklediği diğer ifadede لِسَّائِمِ فَرْحَتَانِ, oruçlu kimsenin iki sevinci vardır. يَفْرَحُهُمَا, bu iki sevinciyle sevinir. Birisi اِذَا اَفْطَرَ فَرِحَ, iftar ettiğinde iftar sevinci. وَاِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ, diğeri Rabbi ile buluştuğunda orucundan ötürü duyduğu sevinç. Böylece oruçlunun iki ayrı ve farklı zamanlardaki sevincine işaret etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam, diğer ibadetler de acaba böyle sevincin tezahür ettiği ibadet var mı? İnsan dikkatini çekiyor. Sadece oruç değil. Yani hakikaten evet. Aç kalmış gün boyunca iftar edecek. Onun bir sevinci var. Böyle şehir yerlerde milletin heyecanı, iftar herkesin eve dönmesi. Bir telaş. Kalması bile bir heyecan yaratıyor. Evet. Evet. Müthiş bir şey. Yani hadiste bundan söz ediyor ve bunu da biz yaşıyoruz ama bu sadece yani
oruca özgüdür gibi bir ifade de değil aslında. Yani sadece oruçta vardır böyle iki sevinç, diğerlerinde yoktur. Muhtemel ki bazı kimseler açısından namaza iştirak etmek, cumaya iştirak etmek, farz namazlarını camide kılmak, benzer bir şekilde onlarda da bir coşku, sevinç oluşturabilir. Kalbi mescitlere askıda olan kimseler diye Resulullah'ın bahsettiği, bunlar diğer ibadetlerde de benzer şekilde sevince gark oluyor olabilirler veya en azından bu duruma. Ama oruçta bu çok daha belirgin. Belki böyle söyleyebiliriz. Oruçta iyisiyle kötüsüyle orucu yüksek bir maneviyatla tutmuş yahut daha yeni başlamış kim olursa olsun iftar esnasında müthiş bir sevinç yaşıyor. Bunu başarmış olmanın akşama dek Allah için aç ve susuz durabilmiş olmanın getirdiği bir başarı duygusu da var işin içerisinde. Üstüne bir de leziz yemeklerle açlığını giderecek olmanın hevesi de eklenince hoş bir sahne ortaya çıkıyor. Resulullah dünyadaki boyutundan ziyade bunu zaten insanlar biliyor, tanıyor. Bu sevinci zaten yaşıyorlar. Bir başka sevincin Cenab-ı Hak ile buluştuğunda yaşanacağını ifade ediyor. وَاِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ Rabbi ile buluştuğunda oruç tutmuş olmanın orucunu tutmuş olmasından ötürü bir sevinç yaşayacaktır diyor. Muhtemelen bu Allah Azze ve Celle'nin kendisini ödüllendirdiğini gördüğünde yaşayacağı sevinç. Bu okuduğumuz hadis ve ekleriyle birlikte en son verdiğimiz babı tamamlamış olduk. Yani oruçlu kimse hakarete uğradığında ben oruçluyum der mi diye bab başlığı açmıştı İmam Buhari. Bir mülahaza yok ise sıradaki babımız babun as-savmu limen khafa ala nefsihi al-uzbata. Kendisi için bekarlıktan endişe eden kimsenin oruç tutması diyor İmam Buhari. ...1806 hadis. Haddesena Abdanu, bize Abdan anlattı. An Ebi Hamzete, o da Ebu Hamza'dan. Anil Ameşi, o da El Ameş'ten. An İbrahim'e, o da İbrahim'den. An Alkamete, o da Alkame'den. Kale, dedi ki, Beyne ana emşi, ben yürürken, ma Abdillahi radıyallahu anhu, Abdullah'la birlikte. Allah kendisinden razı olsun. Fekale demişti ki, Künnâ ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Biz Resulullah'la birlikteyken, sallallahu aleyhi ve sellem, fekale demişti ki, Men istata'al ba'ete fel yetezevvec. İçinizde evliliğe güç yetiren evlensin. فَاِنَّهُ اَغَدُّ لِلْبَصَارِ Çünkü evlilik gözü korumaya en elverişli وَاَحْسَنُ لِلْفَرْجِ İffeti korumaya en elverişli veya en korunaklı ve ahsan, en çok koruma sağlayan bir şeydir. Dolayısıyla evlenebilen, buna dair imkanlara sahip olan her bakımdan evlensin. وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعَ Buna güç yetiremeyen ise
فعليه بالصوم. O oruca devam etsin veya oruç tutsun, oruca dikkat etsin. فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ Oruca girişsin. فَاِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ Çünkü oruç kendisi için bir وِجَاءٌ yani onun şehvetini kıracak, onun arzularını, güçlü olan arzularını bir şekilde zayıflatacak bir şeydir. Dolayısıyla evlenmeye güç yetiremeyenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bakıma pansuman bir tedbir olarak geçici bir dönemde en azından şehvetlerini bastıracak, kontrol altında tutmalarını sağlayacak bir araç öğretiyor. Ama esası itibariyle evliliğe güç yetirir yetirmez, buna imkana kavuşur kavuşmaz evlenmelerini öğütlemiş. Çünkü onun kadar kişinin basarını yani gözünü koruyacak, onun kadar kişinin iffetini korumasına imkan sağlayacak başka bir araç yok. Fakat bu imkana sahip değilse henüz veya şu ara, o zaman oruca başvursun diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle anlaşılıyor ki hadisten, kişinin kendi bedensel yanını iyi tanıması ve bedeninde gelişen, tazike dönüşen, kişiyi hayatında bir şekilde parazit bir unsur olarak etkisi altına alan bu yanını doğru okuması ve buna karşı tedbire başvurması, ki evlilik olarak bu tedbiri öğretmiş Allah'ın Resulü. Hani evlenmese de öyle idare eder gibi de görmemiş, evlenmediği takdirde de bir şeyler yapmalı, tedbiren tedbir alıp kendi bedeninde gelişen bu yönünü kontrol altında tutmalı. Eğer bu şu demek olur, eğer bu yönünü önemsemez ise, ben nasıl olsa bununla baş ederim diye düşünür ise, bir an gelir yenik düşer. Yenik düştüğünde göze aldığı şey aslında hafif veya kolay bir şey değildir. Böylece Allah Azze ve Celle'ye karşı isyan etmiş olur, suç işlemiş olur. Bunun koşullarını kendi elleriyle hazırlamış olur. Dolayısıyla bu açıdan kimse kendisine güvenmemeli. İnsanın bu yönü oldukça güçlü bir tazik oluşturmakta, insanı kışkırtan, hani halkın deyimiyle baştan çıkaran. Dolayısıyla bu potansiyeli eğer eritmez ise yahut oruç tutarak zayıflatmaz ise, gün gelir baş edemediği bir sıkıntıyla karşı karşıya kalır. Hiç tahmin etmediği şeyleri yapmakla kendisini karşı karşıya bulur. Bu hoş bir şey değil. Dolayısıyla kimse bu yönünü hafife almasın. Resulullah'ın bu anlatımındaki ifadeleri de kimse şehveti galiz kimselere yönelik bir öğüt gibi görmesin. Resulullah bunu genel olarak bütün ümmetine yapmış. Başta gençler olmak üzere evliliğe güç yetirenler evlilikten geri durmasınlar. Bu Allah'ın Resulü'nün emri. Cenab-ı Hakk'ın insanın yaratılışına koyduğu, kodladığı, insan popülasyonunu bunun üzerine oluşturduğu bir ilişki biçimi. Dolayısıyla da bundan sarf-ı nazar etmek, buna hayatında yer vermemek yahut bundan uzak kalmayı, kimi Hristiyan algısında olduğu gibi bir terakki aracı saymak, bir aklanma, paklanma, ne bileyim daha bir yücelme düşüncesi veya şekli olarak görmek tamamen Muhammedi sünnetin dışında bir yoldur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlenmiş, hatta çok sayıda evlilik yapmış. Yanılmıyorsam 15-16 civarında nikah ile
evlilik yapmış bir kimse ve ümmetine de evlilik yapmayı, çoluk çocuk sahibi olup çoğalmayı, dolayısıyla da fıtratın ta kendisini, yani Cenab-ı Hakk'ın insanları üzerinde kodladığı bu ilişki biçimini öğütlüyor. Bunu göz ardı etmeyi, bundan kaçınmayı ise sünnetinin dışında tarif etmiş. Dolayısıyla bundan uzarak durarak terakki etmek değil, tersine dibe çökmek yahut iyice beter duruma kalmak söz konusu olabilir. Çünkü Allah'ın Resulü'nün sünneti en doğru olandır. Allah'ın Resulü'nün ümmet için çizdiği örneklik en yerinde, en uygun olandır. Dolayısıyla bu geçici bir pansuman bir tedbir. Bunu yapan kimse her an aklında da bir an önce evlensem de bu geçici sürecin dışına çıksam şeklindeki düşüncesini de zinde tutmuş olur. Sürekli bekarlık döneminde oruca başvuran kişi bu arızi durumunun da farkındalığını daha güçlü yaşar. Bunu hele hele bu dönemlerde, modern zamanlarda neredeyse normale çekmiş, normal saymaya başlayan ve evliliği geciktirdikçe geciktiren, evlenmemiş olmayı hayatının normal bir akışı gibi zannetmeye başlayan, özellikle medyanın bunu böyle yansıtmaya başladığı bu dönemlerde bunun son derece çarpık, insan doğasından hatta insan psikolojisinden tamamen insan psikolojisini tamamen tahrip edici bir durum olduğunu ve olağanüstü olduğunu sürekli işlemek, anlatmak ve insanları evlilik ile normal, doğal, insani bir hayata kavuşmalarını salık vermek lazım. Aksi takdirde şeytan bu toplumu böyle evlilikten, aile kurumundan uzaklaştırarak fuhuşa odaklamak istiyor. Bir sonraki veya okuduğumuz hadisin devamı yok. Bir sonraki bab geliyor sırada. Okuduğumuz bu babla ilgili bir mülahaza yok ise sıradaki baba geçiyorum. Babu kavlin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü: İza ra'aytumul hilale, hilali gördüğünüzde, fasumu, oruç tutun. Ve iza ra'aytumuhu faftiru, yine onu gördüğünüzde iftar edin. Orucun başlangıcını da, yani oruç ayını, Ramazan ayını başlangıcını da sonunu da yine rü'yet üzerine temellendiren bir hadis okuyacağız. Yemek demek. Artık oruç tutmamak, yemek. Ve kâle sılatu, sıla da dedi ki, ani Ammer'in, Ammar'dan, bunu da bab başlığına iliştirmiş. Men sâme yevme şekki, kim şek günü oruç tutarsa, yani kuşku günü, bugün Ramazan mı değil mi, en iyisi tutayım ben gibi bir düşünceyle oruç tutarsa, fakat asa Ebul Kasım'ı sallallahu aleyhi ve sellem, Ebul Kasım'a sallallahu aleyhi ve selleme asi olmuş olur. Çünkü o şek günü oruç tutmayı yasakladı. Dolayısıyla ne yapacak? Ayı tamamlayacak. Ondan sonra oruca başlayacak. İlk hadisimiz 1807 nolu hadis. Haddesena Abdullah İbnu Meslemete, bize Abdullah bin Mesleme anlattı. Haddesena Malikun, bize Malik anlattı. An Nafi'in, o da Nafi'den. An Abdullah İbni Umar radıyallahu anhuma, o da Abdullah bin Ömer'den. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme zekere Ramazan'a,
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan bahsetmiş. Fekale, sonra da demiş ki: "La tasumu, oruç tutmayın. Hatta teravul hilale, hilali görmedikçe." Bu dolayısıyla başlığa İmam Buhari'nin çektiği yasak bu. Hilali görmedikçe oruç tutma. Oruç tutmama yasağı veya oruç tutma yasağı. Biz hilali görmüyoruz ama belki başlamıştır deyip şek günü oruç tutmak böylece yasaklanmış oluyor ifadeyle. Hilali görmüyorsan o zaman önceki ayı 30'a tamamlıyorsun demektir. Sonraki gün artık hilali rahatlıkla gördüğün gün orucu tutacaksın demektir. La tasumu hatta teravul hilale, hilali görmeden orucu tutmayın. Ve la tuftiru, iftar da etmeyin. Ramazanın başı için geçerli olan kural sonu için de geçerli. Ve la tuftiru, iftar da etmeyin. Hatta terauhu, ta ki hilali görünceye kadar. Fein gumme aleykum fakduru lehu, eğer bulutlu olur da gölgelenirse hilal sizden, o zaman onu 30'a tamamlayın. 1807 nolu hadis bu. Daha önce de benzerini görmüş idik. Rü'yet üzerine Ramazan'ın başlangıcı ve sonu ifadesiyle gelen bir hadis. Görmedim Resulullah'ın şeyinde, örnekliğinde 3 ayların tutunmasını komple, yani baştan sona. Resulullah'ın böyle bir uygulaması yok. Buna dair bir ifadesi de yok. Hani birileri tutarsa şeklinde. Hayır, o Ramazan'a başlamak için tutarsa, şek günü tutarsa, çok önceden başlamışsa devam eder de onun orucu, yani öyle bir şey varsa. Ama oruç tutmamış tutmamış gelmiş Ramazan'a bir gün kala oruca başlamış veya iki gün kala oruca başlamış. Bir bakıma hani Ramazansa Ramazan, Ramazan değilse de değil tarzı bir yaklaşımı yasaklıyor. Öte yandan diğer o iki ayı da öncesinde full tutmak, buna dair Resulullah'ın bir örnekliği yok. Hatta Hazreti Ayşe Ramazan'a doğru orucunu seyreltirdi diyor. Yani Ramazan'ı karşılamak için. Böylece Ramazan'la diğer ayları ayırmış olmak için. Ramazan'a doğru, yani o iki ay içerisinde oruç tutan Allah'ın Resulü tutuyor o dönemde oruç. Ama Ramazan'a doğru seyrelttiği bir şekilde Ramazan'ı ayrıca karşılamak için. Yoksa full 3 ayları oruçla geçirdiğine dair bir malumat bilmiyorum. 1807 nolu hadis. Haddesena Abdullah ibn Meslemete, bize Abdullah bin Mesleme anlattı. Haddesena Malikun, bize Malik anlattı. An Nafi'in, o da Nafi'den. An Abdullah ibn Umar'a radıyallahu anhuma, o da Abdullah bin Ömer'den, Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekere Ramazana, Ramazan'ı anmış. Fekale, sonra da demiş ki: "La tasumu, oruç tutmayın. Hatta teravul hilale, ta ki hilali görünceye kadar. Ve la tuftiru." Bu hadisi okudum ben demin. Tekrar okuyorum. 1807. Kayıt tutanlar olmadığı için uyarmadılar. 1808'e geçeyim. Haddesena Abdullah ibn Meslemete, bize Abdullah bin Mesleme anlattı. Haddesena Malikun, bize Malik anlattı. An Abdullah ibn Dinar'in, o da Abdullah bin Dinar'dan. An Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma, o da Abdullah bin Ömer'den. Allah kendisinden de babasından da razı olsun.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Eşşehru tis'un ve aşrune leyleten ay 29 gecedir. Fela tasumu hatta terevhu ancak siz hilali görmeden oruca başlamayın. Fein gumme aleykum eğer size bulutlu olursa hava ve dolayısıyla ayı görmeniz zorlaşırsa göremezseniz fe ekmelul iddete 30 o zaman sayıyı 30'a tamamlayın. Deminki hadisin bir benzeriydi bu. 1809 nolu hadise geçiyorum. Haddesena Ebu'l-Velid bize Ebu'l-Velid anlattı. Haddesena Şu'betu bize Şube anlattı. An Cebelet ebni Suhaymin, o da Cebele bin Suhaym'dan kale dedi ki Semi'tu ibne Umar radıyallahu anhuma İbn Ömer'i işittim. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Yekulu diyordu ki Kale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Eşşehru hakeza ve hakeza. Ay şu kadardır, şu kadardır. Ve khanesel ibhame fi'thalithati. Üç kez böyle yapmış. Ancak üçüncüde parmağını kırmış. Böylece 29 sayısını oluşturmuş. İki tane onluk, bir tane dokuzluk yapmak suretiyle. ...1810 nolu hadis... ...haddethena Adem'u... ...bize Adem anlattı... ...haddethena Şu'betu... ...bize Şube anlattı... ...haddethena Muhammed ibn Ziyad'in... ...bize Muhammed bin Ziyad anlattı... ...kale dedi ki... ...semi'tu Ebu Hureyre'te... ...radıyallahu anhu... ...Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan işittim... ...yekulu diyordu ki... ...kale nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem... Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ev kâle yahut kâle Ebul Kasim sallallahu aleyhi ve selleme Ebul Kasım sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ifadeyi nasıl kurdu Ebu Hureyre bilmediğinden ravi veya tam hatırlamadığından her iki türlü de söylemiş sûmû li rü'yetihi görünce tutun yani hilali ve aftiru li ru'yetihi ve görünce iftar edin yani artık tutmayın fe in gubbi aleykum eğer hilali görmek sizin için zorlaşırsa fe ekmilu iddete şa'bana 30 o zaman şabanın sayısını 30'a tamamlayın. Deminki hadislerin bir benzeri hadisti okuduğumuz. Bu kez 1811'i okuyorum. Haddesena Ebu Asım'ın bize Ebu Asım anlattı. An İbni Cüreyc'in, o da İbni Cüreyc'ten. An Yahya İbni Abdillah İbni Sayfiyyin, o da Yahya bin Abdullah bin Sayfi'den. An İkrimete İbni Abdirrahmani, o da İkrime bin Abdurrahman'dan. An Ümmü Selemete radıyallahu anha, o da Ümmü Seleme'den, Allah kendisinden razı olsun. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, âlâ min nisâihi şehren, eşlerinden hem de tamamından bir ay boyunca ilada bulundu. Yani kendilerine yaklaşmayacağına dair yemin yaptı ve onlardan uzaklaştı. Ayette Allah Azze ve Celle وَالَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ تَرَبُّسُ اَرْبَعَةِ اَشْهُرُ eşlerinden ila ile uzaklaşanlar, yeminle uzaklaşanlar 4 ay bekleyebilirler. فَاِنْ فَاُوا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَح۪يمٌ eğer dönerlerse
dönerler. Yani eşlerine. Allah Azze ve Celle bağışlayandır, esirgeyendir. وَاِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ Eğer talaka azmederlerse, bu şu demek olur, demek ki 4 aydan sonraya Allah Azze ve Celle artık imkan bırakmıyor. Ya işine dönsün, ya da ilaya devam ediyorsa, bu artık talak azmidir. Boşanmaya azmediyor demektir. Veya Cenab-ı Hak artık devam edeceksen boşamadan başka seçenek bırakmamış. وَاِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ Yok eğer talaka azmederlerse فَاِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ Cahiliye döneminde böylelikle yani kadının nikahında tutup ama yanına varmayan, böylece ona eziyet eden bir yaklaşım veya yöntem olarak kullanılırken bu süreç yani ilan süreci Allah Azze ve Celle bunu sınırlandırdı. Ve Resulullah'ın sünnetinde de bunun 1 aylık örneği var. Yani yapılması nahoş, zemmedilmiş bir şey de değil. Resulullah'ın kendisi de bunu uygulamış. Ve eşlerinden işte okuduğumuz hadiste ilada bulunmuş. 1 ay süreyle kendilerine yaklaşmayacağına dair yemin ediyor. Yaklaşmayacaksa yaklaşmasın, bunu yeminle niye bağlıyor derseniz, bu onlara karşı bir tampon şeyi oluşturuyor. Yemin de bulunduğu için yaklaşmayacağını, gelmeyeceğini Allah adıyla süreci yeminle bağladığından, bunu illaki gerçekleştireceğini düşündüklerinden artık o süre içerisinde ümitleri kesiliyor. Yemin etti artık şeklinde. Tabii bu o toplumda yeminin ne denli güçlü algılandığını, Allah Azze ve Celle adına yapılmış yeminin ne denli saygın bir yere konulduğunu da gösteriyor. Bugün için olsa herhalde çok da umursanmazdı gibi geliyor bana. Yani yemin etmişse etmiş, yapsın kefaretini, çıksın içinden, işin içinden gibi de yani kolaylıkla aşılabilir gözüküyor bizim bakış açımızla. Dolayısıyla demek ki orada öyle değil, ila dediğimiz durumun da böyle bir ciddiyeti var. Ve bunun belki de ilişki içerisinde, yani evlilik hayatı içerisinde önemli bir katkısı var ki Allah Azze ve Celle bunu teşri etmiş kitabında. Muhtemel ki bu süreyle kendilerinden veya belli bir süreyle maksimum 4 ay olmak üzere birbirlerinden uzak kalan taraflar durumu daha bir sade, duru, akılla değerlendirmeye, ondan sonra varsa yanlışlarını öz eleştiri yapıp her iki taraf açısından da öz eleştiri yapmaya, hani boşanmadan boşanmak gibi bir şey bu. Dolayısıyla birbirlerini özlemeye, birbirlerinin kadrini, kıymetini anlamaya imkan sağlayabilir. Dolayısıyla da süreçte, sıkıntılı süreçlerde başvurulabilecek önemli araçlardan bir tanesi. Bunu çok sayıda evlilik yapmış Resulullah'ın deneyiminden, tecrübesinden de görmek mümkün. O işte okuduğumuz hadiste eşlerinden 1 ay süreyle uzak durmaya, ilada bulunmaya yeminle ayrıldı. Diyeceksiniz bütün hepsinden ayrılınca ne yapar bir erkek? Allah'ın Resulü cariyesiyle birlikte oldu bu dönemde. Mariye ile birlikte Medine'nin yüksekçe bir tarafında 1 ay süreyle onunla konakladı. Ennennebiyye sallallahu aleyhi ve selleme e'lâ min nisâihi şahran eşlerinden 1 ay süreyle ilada bulundu, uzaklaştı. Onların kimi yanlış tutumları Resulullah'a sıkıntıya sokan, rahatsızlık veren ve zaman zaman kolektif bir şekilde üzerine yönelen sıkıştırmaları Allah'ın Resulü'nü bunaltınca hepsine birden böyle bir uygulamada bulundu. Ve konunun uzayan tarafları bir tarafıyla ayetlere de konu oldu. Öte yandan Hazreti Mariye ile olan birlikteliğinden çocuğu oldu. Buyurun. Cahiliye döneminde ilah hadisesi olduğunda sanki erkek hanımını eziyet için işkence yapıyor. Peygamber Efendimiz'in hayatındaki ilahı da
annelerimiz Resulullah'ı zora soktuğu için Peygamberimiz o yola başlıyor. Evet, aynı araç. Yo, aynı araç hem iyi yönde, yani müspet yönde, hem de menfi yönde kullanılabilmiş gözüküyor. Cahiliye döneminde وَلَا تُدَارُّهُنَّ لِتُدَيِّقُ عَلَيْهِنَّ, onları sıkıntıya sokmak için zora koşmayın buyuruyor Allah Azze ve Celle. Erkek kendi elini güçlü görüp böyle bir yönteme başvuruyormuş. Muhtemelen bazen mihri kurtarmak adına da olabiliyor. Hani elemanlar yapıyor ya bazen, işten kovulmak için, tazminat alabilmek için işi şey yapmak, kovdurup tazminat alabilmek için işi savsaklamak, işte sorumluluklarını geciktirmek, yerine getirmemek. Böylece işvereni kovuyorum seni dedirtebilmek, öylece de tazminatı almak. Bu süreç mihir sürecinde tersine işliyor. Bu kez erkek kadını doğrudan boşasa mihriyle birlikte boşamış olacak, mihri de gidecek. Bunu yapmamak için, mihri kaybetmemek için kadın kendisi boşanmak istesin. Çünkü kadın kendisi boşanmak isterse o zaman mihrinden vazgeçmek durumunda. Eğer inisiyatifi alıp boşanma sürecini o başlatırsa. Bunu yapmak için işte zora koşarak وَلَا تُدَارُّهُنَّ لِتُدَيِّقُ عَلَيْهِنَّ, doğru dürüst bir evlilik hayatı tattırmadan, kadına sıkıntı yaşatarak pes ettirme süreci. Bu bunun da bir aracı olabilir. Dolayısıyla da Allah Azze ve Celle niyetleri en iyi bilendir. Bunu yapan kimsenin aslında kendisine zulmetmiş olacağını haber veriyor. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ, böyle yapan kimse kadına zulmetmiş olmaz, sadece kendisine zulmetmiş olur. Bunun acısı kendisine döner. Allah Azze ve Celle bunu bir şekilde ona geri döndürür. Dolayısıyla hakikaten dediğiniz boyutta erkekler bunu şeye kullanabilecekken, olumsuz şeyde, Allah Azze ve Celle Resulullah örneğinde bize tam tersine kendisine baskı uygulayan veya kendisini bunaltan hanımlarına bir bakıma bir tedip olmak üzere, bir uslandırma olmak üzere bir öğretim süreci haddi zatında gerçekleştirmek üzere Resulullah tarafından uygulanmış. Dediğim gibi ayette bunun maksimum süresini Allah Azze ve Celle 4 ay olarak tarif ediyor. Orada bir süre geçmiyor. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i. Onlara öğüt verin. Wahjuruhunna fil madaji'i ve onlara ikinci ilave tedbir vavla gelmiş. Ve onları yataklarda yalnız bırakın. Vadribuhunna ve üçüncü olarak gelen tedbirde onları dövün şeklinde. Dolayısıyla orada bir süreden bahsedilmiyor. Yani yatakta bir gece mi, kaç gece onu yalnız bırakır. O da tabii ilişkideki gelişmelere bağlı. Belki düzelme, ıslah olma bir iki geceyle söz konusuysa, hatta öğütle söz konusuysa bile hiç ikinciye kalmadan, yani yatakta yalnız bırakmaya, hele hele dövmeye hiç kalmadan çözülebiliyorsa, muhtemel ki Allah Azze ve Celle bu sıralamayı bize bir kendi içerisinde bir hiyerarşiyle veriyor. Bunun bir anlamı var. Yani önce öğüt, doğrudan öğüt vermeden yahut yatakta yalnız bırakmaya başvurmadan doğrudan böyle lodoslama darbe girişmek hiç makul bir şey değil ve ayetin ruhuna da asla uygun değil. Dolayısıyla öğüt veren, bir dönem öğüt veren, öğütle sorunu çözmeye çalışan, belki aylarca sürebilir. Olmadı, öğütten netice almayınca yataklarda yalnız bırakmaya başvuran. Tabii bu dönemlerde herhangi bir dönemde boşanmaya da girişebilir. Ondan elini tutan yok hiçbir zaman da, o kararı alabilir yani. Ama illa ıslaha azmediyorsa
Buradan da sonuç alamayan kimsenin darbe başvurabileceğini Allah Azze ve Celle ayette ifade ediyor. فَاِنْ اَطَانَكُمْ ancak itaat etmeye başlarsa فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلًا artık üzerlerine varamazsınız diye Cenab-ı Hak önlerini almış. Rivayet o ki birlikte hareket etmişler. Dolayısıyla da Resulullah'ın tepkisi. Yani Hazreti Ömer kızı Hafsa'ya uyarıda bulunuyor. Bak bazı gelişmeler oluyor Resulullah'a karşı hane içerisinde. Sen bunun bir parçası olma. Tabii daha aktif olan vardır, biraz daha gevşek olan vardır. Ama birlikte bir hareketlilik söz konusu. Birbirlerini hizaya getirmişler, birbirlerini ikna etmişler. Resulullah'a birlikte bir baskı uyguluyorlar. Bazı dünyalık elde etmek hususunda yeme içme vesaire kimi. Resulullah'ın eli bollaşınca onlar da taleplerini daha yüksek sesle ifade etmişler. Bu hep böyledir zaten. Erkeğin eli bollaşınca yani talepler artar. Hem çocuklardan yana hem hanımlardan yana. Resulullah da eski hayatını sürdürmek istiyor. O gönüllü fakirlik dediğimiz eski hayatını sürdürmek istiyor. Eli bollaşmış olmasına rağmen. Malumunuz kızından yana da talepler yükseliyor. Babasından, baba bana da bir köle bağışlar mısın? İşte ev işlerinde bana hizmet etsin falan. Demek ki uzaktan bir gözetleme var. Eline bir şeyler geçince bize de bir şeyler versin yaklaşımı. Eşleri de annelerimiz tarafından da böyle bir talep yükselince tabii bu tekrarlı bir şekilde Resulullah'ı sıkıntıya sokan o da bunun üzerine ilah ile şey yapmış kendilerinden uzak durmuş. Bir ömür boyu gelen sıkıntı da var tabii. Yani annelerimizin bu sıkıntı ne zaman bitecek diye gözlemiş olabilir. Ayet cevap veriyor onlara. Sıkıntı boşasın. Tabii keşke olay burada kalsaydı annelerimiz açısından. Bir de konu ayete konu olunca iyice artık iş yani onlar açısından çığırından çıktı. Allah Azze ve Celle ayette ya nisa en nebiyyi in kuntunne turidnel bu hadisi okuyayım devamında verelim madem şeyi ayeti de اَنَّ النَّبِيَّ صَلَى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اَعْلَى مِنْ نِسَائِهِ شَهْرًا Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından bir ay ilada bulundu. فَلَمَّا مَضَى تِسَعَةٌ وَعِشْرُونَ يَوْمًا Tabi bizim konumuz ne? Bizim konumuz bir ay kaç gündür konusu. 29 gün geçince çünkü Resulullah bir aylık ila yemininde bulunmuştu. Gada sabah çıkıp geldi Allah'ın Resulü. Evra hayat akşam üzeri çıktı geldi. Fakile lehu ona dendi ki diğer rivayetlerden hatırladığım kadarıyla ilk Hazreti Ayşe'nin kapısını çalmış ve Hazreti Ayşe ona inneke halefte en la tedhule şehran sen bir ay boyunca girmeyeceğine dair yeminde bulundun. Yani niye 29. günde geldin? Bir ay değil miydi senin yeminin diyor Hazreti Ayşe. Yani Resulullah da diyecekti ki mevzu bu mu yani ben o zaman gidiyorum üstüne bir ay daha. İnneke halefte en la tedhule şehran. Fekale bunun üzerine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki inne şehre yekunu tis'aten ve işrine yevmen. Ay zaten 29 gündür. Allah'ın Resulü o diğer daha detaylı rivayetlerde Hazreti Ayşe'ye Allah Azze ve Celle'den gelen ayetleri okuyor ve kararını düşünerek, taşınarak vermesini hatta ailesine sormasını istiyor. Ayette Allah Azze ve Celle ya nisa en nebiyyi ey peygamber kadınları in kuntunne turidne el hayate dunya ve zinetaha eğer dünya hayatını
ve zinetini murad ediyorsanız, فَتَعَالَيْنَ, o zaman gelin, اُمَتِّعْكُنَّ, size dünya meta vereyim, وَاُسَرِّحْكُنَّ, ve sizi salıvereyim. Hani bu maaşları artırıp sonra da gibi yani. فَتَعَالَيْنَ اُمَتِّعْكُنَّ, yani meta vereyim diyor ama eğer muradınız buysa benle de artık işiniz yok demek istiyor. وَاُسَرِّحْكُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا, ve sizi güzellikle sarıvereyim. Yani kötülükle de değil, kızmış, öfkelenmiş falan da değil, tamam. Demek ki tercihiniz bu yönde, ben de size metaları veriyorum ama ben böyle yaşamak istemiyorum. Benim yaşama tipim, modelim, böyle gönüllü bir fakirliği esas alan, eline geçeni insanlara, özellikle ilim öğrenen fakir suffaya harcayan, böyle bir hayatı sürdüreceğim diye Resulullah kendi tercihini koymuş. Yolun kalan kısmını birlikte mi yürüyeceğiz? Yoksa siz ayrı bir yol mu tutacaksınız? Onun yol ayrımını ayeti kerime annelerimizin önüne getiriyor. Zaten Hazreti Ayşe'nin de en çok alındığı, gücendiği boyut da bu olmuş. Yani biz Allah Azze ve Celle'nin dilinden böyle bir yolun ayrımına gelmişiz. Meğer ne kadar büyük bir hatalı süreç işlemişiz ki konu böyle ciddiyetle önümüze getirildi. Eğer dünya hayatını istiyorsanız, dünyanın zinetini istiyorsanız buyurun, gelin vereyim ve sizi salıvereyim güzellikle. وَاِنْ كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ, yok, eğer Allah'ı ve Resulünü murad ediyorsanız, وَالدَّارَ الْآخِرَةَ, ve hepsinden önemlisi bunun devamında, yani dünyadan daha önemli olmak üzere, yoksa Allah ve Resulünden değil kuşkusuz, dünyadan daha önemli olmak üzere ahiret diyarını murad ediyorsanız, فَاِنَّ اللّٰهَ اَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ اَجْرًا عَظِيمًا, Allah sizden güzel davranan mümine kadınlar, muhsine kadınlar için muazzam bir ecir, muazzam bir karşılık hazırlamıştır. Eğer orayı istiyorsanız orası muazzam, anlatılır gibi değil. Ama buraya odaklandıysanız o zaman verelim size buradan bir şeyler ve çekip gidin diye, çok rigid ifadeler bunlar. Çok. Nereye kadar? Evet, nereye kadar? Ahiret yurduna kadar demek ki yani. Dünya hayatını ve bu ayet bize çok şey öğretiyor yani. Ayet hocam. Evet. Evet. Bu ayet bize Resulullah'ın hayatıyla ilgili, dünyaya bakış açısıyla ilgili, infakıyla ilgili, tasaddukuyla çok şeyler öğretiyor bize. Dolayısıyla Hazreti Ayşe bu ayeti okuyup demiş ki, daha sözünü şey yapmadan Hazreti Ayşe, tabii ki Allah'ı ve Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorum diye cevabını hemen oracıkta verince demiş, öyle acele etme. Sen bu konuyu bir düşün, bir taşın, ailenle bir görüş. Böyle deyince buna çok güceniyor Hazreti Ayşe. Yani nasıl öyle bunun düşünülecek, taşınılacak bir tarafım var? Yani bu noktaya kadar gelmiş iş, bir de bundan sonra düşünecek, taşınacak olursak vay halimize diye. Cenab-ı Hakk'ın Resulünü eşlerine karşı bile nasıl muhafaza ettiğini, koruduğunu ve Resulün tabii karakteri içerisinde erkekliğin de bu anlamda tavrını, boyutunu ve bunun kadına duyduğu saygının da düzeyini, çünkü onu kendisine mecbur etmiyor Allah'ın Resulü de olsa. Diyor ki, eğer benim bu yaşam tarzıma, benim bu anlayışıma gelmiyorsan, bunu benimle paylaşmıyorsan seni buna mecbur tutamam. O zaman sen kendi istediğin bir şekilde hayatını sürdürebilirsin. Yani dünya odaklı yaşamak isteyen bir kadın düşünün mesela. Tamam, bu tercihlerini, sen tercihini bu yönde kullanıyorsan o zaman buyur. Yolun bundan sonraki kısmı artık makas. Ben bir tarafa, sen başka bir tarafa. Bu da oradaki saygıyı, yani insan onuruna,
yeryüzündeki insan hayatına ve tercihine. Ama ahirete bakan boyutuyla o Allah Azze ve Celle'nin göreceği bir hesap. Onu sen bilirsin yani, ona diyeceği bir şey yok. Hazreti Ayşe ilginç bir şekilde cevabını da verdikten sonra, tabi diğer kapıları da çalacak Resulullah, diğer annelerimize de aynı soruları soracak. Diyor ki, orası da çok dikkatimi çekmişti. Şimdi sen gideceksin diyor, diğerlerinin yanına, onlara da soracaksın, cevaplarını alacaksın. Sana sorarlarsa Ayşe ne cevap verdi diye bir şey söyleme. Artık burada nasıl bir hesap var, ben onu çok çözemedim yani. Bir incelik var. Bir de babaları çok sonra kardeş olduğu halde öyle torpil de koymuyor yani Peygamberimiz. Yani Hazreti Bekir'den Hazretleri, son kardeş olduğu halde yani buna bir torpil yapıyor, böyle bir şey. Yani babaları yüzünden tolere edip işte, ya Allah Azze ve Celle ayeti öyle göndermiş artık, yani burada babaların, anaların bir şeyi kalmamış ve bu ayetler o günden bugüne Kur'an olup mescitlerin, camilerin duvarlarında hep yankılanıp durmuş. Bunun müminlere öğrettiği çok önemli şeyler var, çok önemli ibretler var. Aile hayatındaki yaklaşım açısından bize öğrettiği çok güçlü dersler var. Bu artık baba baba dinlememiş yani. Bu arşın Rabbi olan Allah Azze ve Celle'den gelmiş ayetler, ayetlere dönüşmüş bunlar. Dolayısıyla artık orada herkes haddini biliyor. O ayetleri duyan Hazreti Ayşe artık durumun hangi düzeyde yaşandığının farkında. Dolayısıyla da hemencecik orada ben Allah'ı, Resulünü ve ahiret yaşamını istiyorum. Bir başka husus da boşanma kararının, yani tercihler değiştiğinde nasıl hemen bir seçenek olarak gündeme gelebileceğini, serin kanlılıkla. Dolayısıyla şu, yani hadis ilmi açısından muteber olmayan, zayıf, hatta daha düşük düzeyde olan bu, nasıl bir ifade işte, talak helal ama Allah'ın en sevmediği bir şeydir biçimindeki ifade de bu burayla oturmaz. Böyle bir şeyle çünkü orada neredeyse talakı işte haram diyecek de demeye dili varmıyor. Ama haram algısı oluşturmaya çalışıyor. Yani işte arş titrer, şöyle olur, böyle olur. Helaldir ama Allah hiç sevmez falan. Bu neredeyse Katolik nikahı tarzı bir nikah oluşturmanın şeyi. Bu fıtrata uygun değil. Yani İslam insan fıtratını gözeten Allah'ın, yani insanı yaratan Allah'ın gönderdiği bir din. Dolayısıyla eğer huzur yoksa, mutluluk yoksa, saadet yoksa, her geçen gün sıkıntılar artıp duruyorsa, burada artık birlikteliği zorlamak, sıkıntıları ne bileyim kavgalara, didişmelere, bazen cinayetlere kadar vardırmak hiç doğru değil. Bakınız tercih değişince Resulullah hemen eşlerine boşanma teklifiyle gidiyor. Üstelik Allah Azze ve Celle'nin öğretmesiyle. Sıradaki hadisimiz. Dolayısıyla bu hadisten öğrendik ki ay 29 gündür. Nasıl? Maksimum 4 ay. 4 ay sonra kadın artık devam edecek olursa boşanma durumu kendiliğinden gerçekleşir. Hayır, iyileşti, tekrar bir daha yapabilir. Tekrar bir daha böyle karakterli olduğu gibi bir şey var mı? Ha, ilahi tekrarlarsa üst üste. Suistimal. Yani hiçbir Kur'an suistimale kapalı değil biliyorsunuz. Evet. Eğer bunu suistimal ediyor, yani 4 ayı bitirdi, geldi, birlikte oldu, bir haftasını geçirdi ve sonra yine ilahe başvurdu. Burada artık suistimal mi var, yoksa 4 aylık süreye rağmen döner dönmez kadın onu bir hafta içinde yine haşladı, adam yine ilaya mı mecbur kaldı? Biz bunu çok iyi bilemeyiz. Yani kuralları çok, Allah Azze ve Celle'nin kuralları olsa dahi insan açısından suistimal tarafı hala açık. Hayatın imtihan boyutu çünkü bu. Dolayısıyla imtihan eğer bu boyuta yönelecek olurlarsa Cenab-ı Hak bu kez onları
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Bunu yapan kendisine zulmetmiş olur, tehdidinde bulunuyor. Yani böyle sıkıntı çektirmek için bunu kötüye kullanan kendisine zulmetmiş olur. Bunun karşılığını Allah Azze ve Celle katında, cezasını onun katında bulacaktır. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.